Pastitsio. Mae'n debyg i lasagna, ond mae actually yn Groegaidd. Mae ddim yn Eidaleg. A mae nhw wedi cymryd gyd o'r pethau hyfryd amdano lasagna a wedyn wneud e mewn ffordd ei hun. Mae'n really debyg. Mae gres arno, really uchel, ni eisiau just lliwio y cig. Olew! Wyt ti'n barod am sizzle? Porc a cigeidion. Gadle fod am munud, achos os chi'n cymysgu fe, mae ddim mynd i lliwio. Gadle fod. Halen. Mae'r halen yn tynnu allan y hylif sydd yn neud e'n haws i lliwio. Ac wrth gwrs yn ychwanegu blas. Mae'n bwysig i ychwanegu halen a pupur. Jyst mynd i gwasgaru fe allan a jyst cymysgu y ddau cig. Camu ffwrdd o'r cig. So mae hyn wedi lliwio'n hyfryd nawr. Ni troi y gres i ffwrdd. Troi y cig mewn bowlen. Ac ni'n mynd i wneud bath. Ni'n mynd i wneud bath stoc. Mae'r cig yn really amsugno blas y stoc ac mae hefyd yn cadw popeth yn gwlyb fel fod e ddim yn sychu allan. Llysiau. Moron, celery, wynwnsyn. Sofrito, mirepoix, dechrau hyfryd i pob saws. Moron am melisrwydd, wynwnsyn, am bach o'r blas acidic. A mae celery yn really ychwanegu blas, sawrus. Falle chi'n meddwl, fi ddim yn hoffi celery, ond mae'n really yn neud wahaniaeth o rhan y blas umami mae pobl yn edrych amdano. Mae hyn yn moron mawr, so fi jyst mynd i defnyddio hanner. Chi ddim eisiau brysio pam chi'n chopio, ond pam chi eisiau rhywun arall i brysio, ti'n dweud chop chop. Celery. Pan fi'n chopio, mae fy meddwl fi jyst yn mynd i rhywun arall. Ond mae'n neis. Ac i rhai pobl mae'n yoga. I rhai pobl mae'n rhedeg. Fi'n hoffi chopio. Hanner yn ddigon. Sofrito. Ffordd gorau i coginio llysiau am unrhyw beth fel hyn yw araf. So mae coginio hyn yn araf yn golygu bod nhw'n mynd i rhyddhau y melisrwydd sydd yn really ychwanegu y blas yn ein ragu ni. So mae hyn ar gres isel am tua 10-15 munud. Yn y cyfamser, mi'n mynd i paratoi ein llaeth ni, a mae hynny'n mynd yn ein saws béchamel, saws caws, sy'n mynd i mynd ar ben ein pastitsio. Sosban, llaeth. Mi'n i ychwanegu dail bay, tipyn bach o saich sych, pupur, a hanner wynwnsyn. So mae'r ddau ar gres isel am tua 10 munud. Mae'r llysiau yn wedi meddalu. Mi'n i ychwanegu ein past tomato a coginio hyn am munud just i cael gwared o'r blas acidic. Cig a'r stoc yn mynd i mewn. Peth olaf i wneud yw 2 stick cinnamon a 1 dailyn bay. A mae hyn yn ei coginio am 20 munud. Os mae gen chi awr, mae hwnna'n well. So mae nhw'n rhoi cinnamon yn y ragu sydd o fi'n meddwl, mae hwnna'n swnio'n really odd. Fi ddim eisiau fy lasagna fi blasu fel Nadolig, ond mae ddim, mae'n really nice. So, trio fe. Saws béchamel. Mae cynhwysion yn y llaeth wedi infusio. Cymryd nhw allan. Menyn. Blawd plaen. Coginio hyn allan.
fel fod yn cael gwared o'r flas y blawd amryd. Llai sydd wedi infuso mewn batches bach. Dribble. Mwy. Mae'r llaeth yn orogli'n hyfryd. Yn traddodiadol, rydych chi'n gorffen hyn gyda caws caseri sydd yn caws Groegaidd. Ond os dydych chi ddim yn gallu cael e mewn y siopau, jyst defnyddio caws parmesan neu romano neu rwy'n defnyddio caws cheddar. Cawsi cawsi. Jyst toddi y caws. Okay, amser blasu. Tyd bach halen. Wedi gorffen ein saws béchamel. Nawr ni'n mynd i symud ymlaen i'n pasta ni. Ni'n mynd i defnyddio pasta mewn tiwbiau hir, a dyma beth mae'r Groegwyr yn defnyddio i pastitsio. So mae hyn wedi cael tua 7 munud. Mynd i draeno hyn nawr. Pot nôl ar y hob. Gres i ffwrdd. So mae'r pasta tipyn bach yn galed. Mae hyn yn bwysig achos os ni'n coginio fe gormod, mae'n mynd i torri lawr. Fel fod hyn ddim yn blasu yn plaen, ychwanegu tipyn bach o'r saws béchamel, tipyn bach o ein ragu, a just cymysgu hyn i fyny. Amser a adeiladu mewn â nhw i gwaelod ein tin pobi. Tipyn bach yn ffidlu, ond ni eisiau nhw i mynd yr un ffordd. Rhoi nhw mewn, a wedyn sythu nhw mewn rhes. Cymryd y deilyn bay a'r sticks cinnamon allan, a mae'r ragu yn mynd ar ben. Beth sy'n bwysig am y pryd yma yw'r haenau. Ni eisiau haen pasta, haen ragu a haen saws gwyn. Mae ddim fel lasagna sydd pob yn ail, ragu, saws gwyn, pasta, debyg ond wahanol. Saws hyfryd béchamel ar ben. Yum, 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 yum. Mae yn trwchus, mae'n mynd i eistedd fel blanced hyfryd ar ben. Gorfod hyn gyda caws parmesan. Mae hyn mynd i coginio yn y ffwrn, 170, tua 40 munud. Mae'n rili bwysig bod i cael amser i gorffwys. Fi'n gobeithio pam ni'n torri mewn i fe, mae'n mynd i cael y haenau hyfryd. Pasta, ragu a saws gwyn. Pastitsio.